Nukhok malai thothok, raima saimani nokthai. Oro ono bororogo thuwi tongo, twi bisingo raima salangma kokthai. Manthok, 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 bumuk bolongni bahai. Nukhok, nukhok, malai thothok, raima saimani nokthai. Oro ono bororogo thuwi tongo, twi bisingo raima salangma kokthai. Mai gorong motom, mai chuk khengwi, nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi, nuhun mani kumui hinwi. Ma tong khado, khwna thodo, twimuk twipha satwi. Ma tong khado, khwna thodo, twimuk twipha satwi. Manthok, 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 bumuk bolongni bahai. Nukhok, nukhok, malai thothok, raima saimani nokthai. Oro ono, bororogo. Ni phaimani norok? Chwng da Korbukni. Korbukni. Taklai bo hai wngkha? Taklai agini kosol wngya ble. Koi bisi bwswk rok phaikha na oro dogan? Omo ang taklai beka 4 bosor wngkha. Semani se taklai bo hai? Semani se taklai ekdom wngya. Taklai wngya? Taklai wngya kaham no. Jaga bara rok le bwswk? Jaga bara ang payo si mana sio, 7500 khayo. Room chikon kaisa da? Room chikon kaisa. Bwswk maro? 7500. 7500. Lab da wngno oro? Lab wngya, chwng phasi phalmaya khe bahai khe lab wng sinai ka. Lab kaisa phano chwng phasi phalmaya khe ang 1000 se kaya khu. Taklai bosoro. Aige phuru le hai mo hai khe ro wngya bwla. Taklai joto sai wngkha. Taklai joto no ma hai. Takajolani. Oro phaiwi Dumur mela o bobo hai rok phalmung rok wngkha? Phalmani bo choliliya bwle, agini hai wngya. Bisi bwswk rok phaikha oro? Ang phaima khe emne 6-7 bosor wngkha. Taklai khe bobo hai wngkha? Taklai khe ekdom norom wng kwlaijak. Sari rogo bo wngno? Sari rogo bo wngnani kunu chance kwrwi ta. Bangla rok se gate khulokya rok sao. Aboni bagwi wngya na? Bangla jodi gate khulok khe to sini manwi joto se pailango se. Protek bosor paio na? Protek bosor paio. Taklai khe eger choliya ta na? Taklai khe mal gari ba mal gari talangma thangsinai. Bwswk rok jaga bara maro? Jaga bara khe emne omo sino 14,000 maro. Koi dini bagwi? 2 dini bagwi. Khwna bai tinini. Salni o 14,000 usul da khaimano? Usul khaima glak. Loss wngnai na? Abo 150. Loss to wngwi tongkha, chwng chamani rok rok yakni rang se bai tongo. Tini ani phaimani uddesho wngkha khe Totho Sanchit Doptor ICAT department hai khe oro rwchapnai phaijak. Kaisini oro ani dasong, ani asol, Riton Chakma, RPF, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্ত মঞ্চের সামনে আসুন। Bekereng, bekereng, Riton Chakma, আপনি যেখানে থাকেন, মুক্ত মঞ্চের সামনে আসুন। Phaikha. Festival mane utsob, utsob mane anondo, Riton Chakma, RPM, mane gan, gan mane utsob. Sara Tripura ni chwng joto o sara Bharat ni bisingo kaisa chini tirtho mela omo oitihasik historical. Oro ang age Debabrata Koloi CM tongphuru 99 o chwng all Tripura interested 19ta dophani jara Kaipeng ni Molsom ni Tokchol Phani Busu kai MLA Reang Tokchol Phani Busu, Jamatia ni Jayanta, Debbarma Bimal, hwnkhe tai da, chini da Bikas, da Ruhi song, Tokchol Phani Busu rokno twi chwng jara interested no twi ang kaisa Khumpui Tali film khaijak. O ban themani tolono aro Raima Saima, aro phoblaiwi rwchablaiwi chwng chini historical no sara Tripura, sara Bharat, sara biswa joy khlainani. Chini kunu jat pat dhormo kwrwi, chwng utsob anondo milon. Achai phuru bo ri kwrwi, thwi phuru bo ri kwrwi, khwnai khe kwbang nai, khe phone sai. Nukhung narwknai bwrwi, khumsrimo thunai chwrwi. Bwrwi kaham no nango, bwrwi Lokhi khe Parvati, hwnkhe nini tam sanai, Shiv hwnkhe Babu, nokha, o ha kaham. Nokha se kwchwng kwrwi, ha se hili kwrwi, swkwi chimili kwrwi, phul se kuphur kwrwi, tokha se kosom kwrwi, sal se kwchwng kwrwi. Ha, hwnkhe nini phul se kuphur kwrwi. Kwkhwini bising kwkhwi satok kora hai kwrwi, kamal bising kamal biskucho hai kwrwi. Chwng Tripura rajyo o, o tirtho mela wngkha chini agirogo chini India ni baire ni Bangladesh ni borok bo phaio. Emon adan prodan exchange milon stol kaisa mo chwng tini horpung chini rwchapnai rokno Tripura ni idol tikijak, ha, Rupesh Debbarma bo phaijak, hwnkhe chini tai khoroksa Meheli Debbarma, hwnkhe tai chini Agartala ni jata hai atok hai phar, phar, phar bachai Jampi hin Komla hai rok mwsamung kwrwng bai toro balo twi phai tongo. Chwng naio, borokno life sign khlaiwi mwsamung rwchapmung, Sarenda Sumui Chongpreng, chini Mamita Goria, o ha tai nokhar jora tei chwng dokhol khlainai, joto baino chwng thansa khe kurung kuchuk khe tongwi bai khe joy khai mano, bai khe peaceful khlaiwi bosor waisa oro tonglainai. Chwng norokno, jara oro ostiri phainai rok, bakery phainai rokno chwng chukhu dan, mokol dan khai rinai tini hor chwng milon khe rwchabwi borokni dukho bedonano chwng joy khai rinai. Amoni bagwi waisa se achaio, waisa se thwio, waisa se khaikha. Achai phuru khe, achai phuru khe tal mwkhang hai kwchwng naithok, bura buru se khakha mwkhar mwkhang. Haiya da, achai phuru khe tal hai kwchwng khe khaio. Amoni chini life, chwng achaimani tei thwiya sajra tei chini rwchapmung mwsamung kwlwgwi tongkha. Amoni teisa kwthang khe narwkna bagwi phaiya jotono khulumkha, kwplai kwplai kotor kotor rokno, bomtom gwnang bokhorok gwnang rokno, hindi mwtai, mwtai hindi, hindi mwtai, chuchai khulumkha, maphani saman, okra chakra, tai cherai rokno satung jotono khakchang hambai. Abo Tiprasani bagwi nangkukma simi ya, sara chini jara Hindu Sanatani borok tongnai rok, Hindu dhormo biswas khainai rok, Tiprasa hamjaknai rok, borokni buma buphani bekereng tini ni o kwthar salo khibiyo. Hingkhe abo jotono to dhormiyo biswasni bepar, ebong oro bekereng khibimani bisingtwi je thwinai jani phola, boni pholani mukti mano. Abo hai chini abo hajar hajar bosorni chini biswas. Hingkhe norok nukha na, oro to mane proti bosor no, bosor brum brum no 5000 ni sebo kwbang Bangladesh ni theke porjonto chini borok rok bekereng khibina hinwi phai. Hingkhe omo North East ni sobche kotor chini mela hinwi mano, je omtwi osti bisorjon ni je mela tongkha, tei haino borok kotorma mela o manwi paio, abo ek dhoroner mela. Ar o mela wngkha nijini buma buphani santini bagwi, bongni muktini bagwi, kuchuk hao borokno jate thangmanani bagwi suriwi bekereng khibilaimani abo to nichoi onno charta mela theke important besi. Hingkhe norok nukna yang yang nugwi nugwi agi yango tubulai tonglaio, yango hingkhe baksa bekereng khibilaio. Obo tini ni basically hangrai to chwng tini aichugo se khainai. Haiphano jora kwthar to surungwi thangkha, chengwi thangkha ba. Jotono jani jani muchung twi oro o khailaio. O jaga o sudu Tiprasa simi ya, wanjwi rok no bo nugo. Wanjwi rok bo borok bakery khibilai tonglaio. ভাস্কর আক্তার জি, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্তমঞ্চের সামনে আসুন। Agi sini to norok jotono sai. ভাস্কর আক্তার জি, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্তমঞ্চের সামনে আসুন। Rajon amol rogo omo ha kotor Tripura o tongmani, Bangladesh ni kwbangma area rok mani. ভাস্কর আক্তার জি, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্তমঞ্চের সামনে আসুন। Tei aboni bagwi no aroni je Tiprasa rok borok borok phaio, proti bosor no phaio. Hingke taklai no phaio, kwbangma no phaijak. Borok obo hai khe khibiwi borok ulo thangwi paio. Hingke aboni bagwi no ang norok ano wngkha ba. Ang jotono no kwcharna muchungo. Jotono o jaga o kaisa kwthar salo malai laimani, kwthar kaisa tero malai laimani jotono thangwi tai pitri torpon khailaimani, bekereng khibilaimani, abo bo jotono khaiwi chwng jotono kaham kwrwng khe nogo kiphil mankha. Tei kaisa nugo, tini salo phano emni dino bo o jaga rogo osti rok khibijak hinwi khwnakha. Tini ni salo bisi important khe khlaijakha, tei tukunani ter rok. Abo bo hai rok tei agini bai tini ni kaisa. Abo to Mokor Sankranti hinwi je sajakmani, abo to norok jotono sai mano. Je o tini ni sal, emon ekta sal, je salo 18 din juddhoni pore Bhismo o salo nasingwi tongmani. O sal ekdom kwthar je ha hinwi chwng samani, bo bai direct link tongo o salo. Aboni bagwino o salno nasingwi Bhismo bo bini sago twi suplajak khaiwi bo salo nasingwi tongmani. Tini Pus bo thango, Mag bo phaio hinwi hino chwng. Thik o jorao. Aboni bagwino o dinno bisi naio. Hwnkha hwnkhe kwthar to prottek sal no kwthar, prottek din no kwthar. Sal tongo, tal tongo, nobar tongo. Jotono kwthar no. Tophano o din hwnkha hwnkhe abo bebak no dhormiyo biswas, abo janjani poito. Hwnkha hwnkhe aro o tini dino khibi khe ba tamo, taini onyo dino khibi khe ba tamo, abo jani jani bisoi. Baksa bo oro khibiyawi Buddha Gaya o khibinai tongo, Ganga o khibinai tongo. O ko chini ba Tiprasa rok tabuk ba khalo bai no khibi. Tangwi khibi hwnkha hwnkhe twi to twi Ganga, joto twi no twi kotor bai kwrwngo. Oro khibi bo obo thik sagoro thang kwlainai. Aboni bagwi a biswas je o jaga khibi bo kokno, twima o khibi bo a kokno, Ganga o khibi bo a kokno, Brahmaputra khibi bo a kokno. Tamkhe tini no kwthar salo khibi mankha khe bo chao. Hambai sir.